Mr. Goto. Dito yan. Sa Laguna pa rin. Yan po. Silog. Nasaan ka? Pork silog, top silog. Laro ulit silog yan. What? Kung pa naman dinayo namin. Yan po lang daw. Ayun, may sabaw. Ano may sabaw? Muna na raw, Goto Batangas. Ano yun? Goto Batangas? Goto Batangas, Bulalo. Yan po. Grape silog na. Meron sila. Yan po. Sayang nakabi. Guys, nandito na kami eh. Hindi namin inabutan yung rib silog. Wala daw available. Lem silog na lang yung order namin. Sayang. Wala. That's it. Kain na. Let's taste it. Puro ihaw pala dito. Silog, no? Bago doon na nakakablog.